Tovar arlong lo di. Tovar arlong lo di. Yo, dak rasta na di, black topping lo yo. An kanarom yo. Laso tovar ko, laso tovar konat lo kachetok do ne? Kachetok lake ho. Deramokam, Jengkha, laso along kachetok. Oh. Tanglo ningkan hini dak plengple lang laho. আপুনি এনেকা লৈ এনেকা কৰি আছে। এনেকা কৰিব নালাগে। এনেকা, এনেকা কৰক। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। Vang vang dalo. Vang vang dalo, lason lo ma yo. Karbi along tu ilong. Kachintu. Morsing Timung asopo. Yo. Constituency EM. Hang ta ave yo. Lang, lang ik hai. Vang vang dalo. Komane BJP, komane Congress, komane ASDC ta lengle athema rat atum ke cheleng arnivang ta cheleng nangkok ya tovar si boina bonai pilote kemesen ani aphan pusi nelitum aputhulo labang. Teru pen, teru pen neli adak cheleng atovar non hena. Eklo yam ba belang. Ekeng pen tame pati kung phun phun lo, iri tame pen tame purvak vak dalo. Sangti ta avelo, arlong ta avelo, metal, chip ta avelo, lapen hala akatran ta avedetlo. La alo yok heno. Anseta alangtum ke, netum ke kanghon pachetang. Mane netum ke rat aphansi netum aphan ke kelang atumlo. Ba netum ke unnoti kevan atumlo pusi alangtum ke chechipupu bonsita non pini theklonglo rat atum jo. Unnoti tong van ma mate rat aphan kapisung tong keklem ma pima. Mane alangli ke contractor amen abang lake. La Hamren constituency along EM asopo Umtang Timung lo. Lasi alangli mathalo tahai pini neke inut EM asopo ke malo nephan nangchipu ba pulut pukok tahai lo. Athema la tovar keheno pen ketheklong pen kachini pen ateng ke lasonsi alang matha tanglo bon pusi neli mathalo. Athema alangli vangver avedet laso tovar ke. Kevang ke mo la election ahutsi alangli vangchot di ke. Election vanglo bonta alangsi chinipo. Asta hala sur abang ke tovar akimi nangpipo puji. Ring nang nangpi puji, current nangpi puji. School ta paka paka nangpipo puji. Seta la election jutdet along ta avelo. Pini anta avelo. Hamren constituency along komat aphansi third grade a sakori kipi mat aphansi do. Ave, matro kipi ICDS anchot. Chowkidar anchot. Oh. Lasi, lason atum aphan ako nangtum, la Hamren constituency a monit atum seta vote pi pen pahailang ma alangliphan. Lahelo neli puji abang ke. Tovar ta do. Halaso tovar abang petangtedet. Amat nonsi kachesomar tu. Oh, halaso tovar koson non. Lake lalo hot. Mo ba neli nangthanlo, Deru Tinili to Chekartu kilometer 2 do. Ansita, haladak adha kilometer onek an si do tuning isi mate ningkan 2 aphrang kaselam. Anta hala ta hinve atlo. Hala susi laso ta selam pon rappet nei, paselam ponpe si asap tharlong thoklo lapen bi kangkoklo, poisa abang ke chu-etlo pusi arjulong. Laso apotsi non abang ke nang halaso kipu ong ongsi kacharjulong ongsi la non nangselam ta ene si nangselam chotlo le. Halaso kaningje pen nangpepleng chotlo lake alam ani kachini ateng ke. Lasi peme-o-edetlo. Alang poisa aphrang chu-etlo ke. Lasi la labour atum aphanta poisa pi un-edetlo. Non labour atum aphanta poisa pipe achiklo chiklo pu arjulongle. Lasi inut a EM asopo contractor labang chokchelo lasi. Hamren asor ta nangtum ta chelanglo, nangtum a nangtum mesen pen nelitum atovar ke nangtum ta vang atum anta theklongpo la Deru Tinili Chekartu tovar ke. Nanglitum kamatha la ni ko-an damji pulo. Lake damdetlo lake non del chiklo jon ta belang ni ke hinve etlo ke non ko-an si dampo ningkan si kalilo chiklo jon jon ni aphi si la hinve etpo lake. Anta dumper vangchun nang la vang ta avelo lake. Non masi ru vang vangdetpo lake. Lapen non ta alangli ke tu Derar lok pen ladak Chekartu laso tovar ta longthulelo lasi. La ta helo muchotlo lake adang themu chotlo ho. Bero Hangrong pen dak chekartu anlo lake. Kilometer ko-an do ne, throksi ne nerkep ne do. Lapen non ta abang nangpulo la, labour atumsi pulo harlong thok ne adim thok telo ing-ar pikpiklo pusi pulo non na. Akun methang hadak theklonglo hadak ke ekdom sangti ta thok telo. Gari kedam ada, meter ta kang-ar hoi hoi kalilo. Hala dak tam henolo. Lason contractor aphan kosonlo binong pulo ke? Lason contractor aphan ke pipe de nangpo la. Tuliram CM ata laphan ke son son ke. Chelang nangkokpo. Chelang nangkokpo, kosonlo alang along ta lerokpo, council along ta, alangsi council ahem pu binak ke. Alangsi ke rat aphan komatsi keklem abang keme ma laphansi pinangpo, alang langle dan pulo lake. Adai do dolo, alangli Tuliram Ronghang ta. Nanglitum chinidun ma laso atovar kesemar ko-an kuti ma? Labang neli chinidunde labang ke ahokpet do. Seta lake ningkan hini ke bikoklo. Mane chun ningkan hini aphrangsi lake tangni apotsi tangtedetlo. Klengkledetlo, baisa chodetlo. Netum penang an kosto laso atovar kedam.